Чӑваш тӗррин музейӗнче кӗмӗл тенкӗсен ялтӑравӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Зинаида Воронова алӑ ӑсти 70 ҫул тултарнӑ ятпа хатӗрленӗ. Зинаида Воронова пирӗн ӗмӗре пурӑнса ҫитейнӗ несӗлсен ӑс-хакӑл туприне, ваттисен пилне пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпе ҫӗнӗ ӑру патне ҫитерес тесе ырми-канми ӗҫлекен ҫын. Ҫавра ҫулӗ ячӗпе хатӗрлесе ҫитернӗ анлӑ куравра тӗрлӗ вырӑнта пурӑнакан чӑвашсен наци ҫи-пуҫӗ, вӑл ӑсталанӑ хушпу-тухьяпа ытти капӑрлӑх. Кӗмӗл тенкӗсен ялтравӗ пӗчӗккисемшӗн те илӗртӳллӗ. Чӑвашла тумланнӑ пуканесем халь-халь вӑйӑ картине тӑрса юрласа ярас пек чӗрӗ. Унчченхи вӑхӑтпа танлаштарсан ҫакӑн пек пысӑк курав йӗркелеп тесе эпӗ шутламан та. Мӗншӗн тесен курав вӑхӑтӗнче вӗт ҫынсем манӑн изделисене курса, вӗсене тытса пӑхса, вӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Курава ӑна ҫавӑнпа йӗркелетпӗр эпир. Халӑх ӑсти ҫак яваплӑ та сӑваплӑ ӗҫре 50 ҫул. Ҫур ӗмӗр хушшинче Зинаида Воронова хӑйӗн хастар та тӑрӑшуллӑ ӗҫтешӗсемпе пӗрле тӑван халӑхӑн авалтан упранса пыракан тӗрри-эрешӗ нихҫан кивелми пуянлӑх иккенне ӗнентерме пултарчӗ. Раҫҫей художникӗсен союзӗн пайташӗ пӗр вӑхӑтрах маҫтӑрсен тӗрлӗ шайри ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса наци сумне ҫӗклет. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацине те ӑнӑҫлӑ ертсе пырать. Чӑваш халӑх тумӗ несӗлсен еткерӗ конкурс ҫулсерен вӑл тӑрӑшнипе иртет. Курава унӑн Мордва тата Мари республикисенчи ӗҫтешӗсем те килнӗ. Вӗсем чикӗ леш енче, Эстонири халӑх маҫтӑрӗсен уявӗнче паллашнӑ-мӗн. Пӗр шухӑш-тӗллевлӗ хӗрарӑмсем тӳрех пӗр-пӗрне палласа яланлӑха туслашнӑ. Зинаида Воронова ҫапла ӳркенмесӗр, нимле чӑрмавпа йывӑрлӑха пӑхмасӑр инҫе ҫула туха-туха кайни, аякри йӑхташсем патӗнче ҫавра сӗтел хушшинче тӑванла калаҫусем ирттерни сая кайман. Унӑн сӑмахне илтнӗ, хакланӑ, ӗҫе кӗртнӗ. Вӑл Раҫҫейри 26 региона ҫитсе хӑй ӑсталанӑ чӑваш тумӗпе паллаштарнӑ-мӗн. Эпӗ, сӑмахран, Екатеринбургра та, Тюменьте те асӑрхарӑм унӑн капӑрӗсене, чӑваш хӗрӗн тухья, хӗрарӑмӑн хушпусене, ытти нацинчи ҫынсем пӑхса, тӗлӗнсе, ыйтса тӑчӗҫ, тӗлӗнеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл витя тата мастер-классем парать. Вара ҫав мастер-класа чӑвашсем анчах мар, унта ытти ачасем те пырса тӑраҫҫӗ, ытти халӑхӑн. Питӗ интересленсе ҫав таранччен киленсе пӑхаҫҫӗ унӑн ӗҫӗсене. Зинаида Ивановна Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗн халӑх пултарулӑхӗн кафедрин доценчӗ те. Паянхи студентсем унӑн ӗҫне малашлӑха илсе ҫитерекенсем. Институтри кашни вӗрентекенпе вӗренекеншӗн Воронова сӑмахӗ хисепре. Питӗ тӑрӑшуллӑ, пысӑк ӗҫсем тӑвакан халӑх хушшинче ҫитӗннӗ ҫын. Зинаида Ивановна культура институтӗнче тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ ӗҫсем туса пырать. Вӑл пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва хӑйӗн пултарулӑхне, тӑрӑшулӑхне хальхи шайра ҫынсем патне мӗнле ҫитермелли меслетне вӗрентсе пырать. Ҫамрӑксене тӗлӗнсе каймалла пысӑк тӗслӗх вӗрентсе хӑварать. Чи пахи ҫак пурлӑха ҫамрӑксемпе ачасене вӗрентсе хӑварни ӗнтӗ. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе те Зинаида Ивановна хӑйӗн ачинчен пуҫланӑ. Халӗ ывӑлӗ ҫемьеленнӗ ӗнтӗ, хӑйӗн те икӗ ача, арҫын ачасем пулсан та асламӑшӗн пултарулӑхӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ анчах мар, вӑл пӗлнине ӑсталама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех маҫтӑрӑн ӗҫӗсемпе ытти яш-кӗрӗм те интересленет. Ӳркенмен хӗрарӑм ӑсталӑх сехечӗсем ирттерме таҫта та ҫитет. Уҫӑ алӑк кунӗсем те ирттертӗмӗр пӗрле. Ачасене чӗнсе илсе экскурси ирттернӗ чухне Зинаида Ивановна мана пулӑшрӗ ӑнлантарма малтанах. Весь пӗтӗм чӑваш халӑхӑн историне те унта эпир калаҫрӑмӑр. Чӑваш хӗрарӑмӑн ҫак ҫи-пуҫӗсене, мӗнӗсене весь ачасене самое вот интересно вӑл ачасене ӑнлантарать та ачасем ӑна йышӑнаҫҫӗ. Апла пулсассӑн вӑл тӑвакан ӗҫ халӑхшӑн питӗ кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.